Шупашкарта «Таланты поклонники» ятпа ача-пӑча пултарулӑхӗн фестивалӗ иртрӗ. Конкурса чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви 2010-мӗш ҫултанпа йӗркелет. Ӑна Раҫҫейри пушар пӗрлешӗвӗ 125 ҫул тата патшалӑх пушар хуралӗ 90 ҫул тултарнине халалланӑ. Фестивале Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов уҫрӗ. Вӑл ачасене ӑнӑҫу сунчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ирӗклӗ пушар обществин тӗп канашӗн ертӳҫи Сергей Воронов регионсем хушшинчи фестиваль Пенза хулинче иртессине пӗлтерчӗ. Республикӑри тапхӑра тӑватҫӗр ытла вӗренекен хутшӑнчӗ. Ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа 18 ҫултисем таранах. Вӗсем районсемпе хуласенчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Эпир ачасемпе хутшӑнатпӑр тӗрлӗрен конкурссенче. Пирӗн ачасем хавас ӳкерме, модельсене туса памашкӑн. Агитбригадӑпа эпир хутшӑнатпӑр тӗрлӗрен концертсенче. Пысӑк ҫынсем валли ват ҫынсем патне килне кайса пушар ан пултӑр тесе сӑвӑсене каласа паратпӑр, мӗнле хӑйсене тытмашкӑн инкек пулса иртнӗ чухне. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӑватӑ номинацире палӑртрӗҫ. Ачасем юрлама, ташлама пӗлнине тата театр искусствин ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Эпӗ кадет класӗнче вӗренетӗп тата пушар дружинине кӗретӗп. Эпир унта концертсене лартатпӑр, тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнатпӑр. Эпир кунта килтӗмӗр пирӗн класпа. Кунта эпир ташлатпӑр, юрлатпӑр, сценка кӑтартатпӑр. Эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Фестивальте ачасен ӳкерчӗкӗсемпе ал ӗҫӗсен куравне те йӗркеленӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑва пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене аса илтересси тата патриотла воспитани парасси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Константин Козлов.